Paradą drużyn, wciągnięciem flagi na maszt oraz odczytaniem apelu olimpijskiego rozpoczęła się olimpiada przedszkolaków w Zambrowie. Głównym organizatorem 11. edycji imprezy sportowo-rekreacyjnej było przedszkole nr 1 Akademia Malucha w Zambrowie. Jest 5 konkurencji. Jako pierwsza jest to sztafeta slalomem. Druga konkurencja to wyścigi skoczków. Trzecia konkurencja to jest tunel. Czwarta konkurencja jest toczenie piłki. I jako ostatnia, piąta, przekładanie szarfy. Oczywiście będą też konkurencje dla rodziców, też dostaną za to medale, ale liczy się tu przede wszystkim wesoła zabawa. Do udziału w olimpiadzie zgłosiło się 7 drużyn z Zambrowa, Wysokiego Mazowieckiego i Łomży. Zabawa została zorganizowana we współpracy z Miejskim Gimnazjum i Ośrodkiem Kultury w Zambrowie. Dzisiaj, proszę Państwa, dwie znaczące imprezy w Zambrowie. Zambrowska Olimpiada Przedszkolaków. Głównym organizatorem olimpiady jest Miejskie Przedszkole nr 6 w Zambrowie. A od godziny 14 zapraszam na tereny zielone, na dziecięcą estradę. Na estradzie zaprezentują się młodzi artyści w konfrontacjach kulturalnych młodych talentów. Zaprezentują się szkoły miejskie, szkoła podstawowa nr 3, szkoła podstawowa nr 4 i szkoła podstawowa nr 5. Czeka również strefa zabawy i rozrywki. Jest to bezpłatna strefa adresowana do wszystkich zambrowiaków, do milusińskich i starszych. 1 czerwca na letniej estradzie Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie wystąpi zespół Gawenda oraz zostanie podsumowany konkurs na maskotkę promocyjną miasta Zambrowa. Poznamy laureatów i zobaczycie Państwo piękną maskotkę. Również odbędą się pokazy gimnastyki artystycznej grup przygotowanych przez panią Lilianę Grygorian. Pierwszą konkurencją rozegraną w hali sportowej Miejskiego Gimnazjum była sztafeta slalomowa. W roli honorowego startera wystąpił Zenon Licznerski, wicemistrz olimpijski. Kolejne konkurencje to skoki na piłce, wyścig w tunelach, bieg przez płotki czy toczenie piłki lekarskiej. We'll be right back.
Olimpiada przedszkolaka została zorganizowana w ramach obchodzonych w Zambrowie Dni Dziecka.